Ayah, kuat, Ayah. Kasih saja, kasih. Yuk. Lebih kali saja, lebih kali. Jangan tengah. Jos, tengah saja boleh. Tengah, tengah, tengah. Siap. Tengah saja. Orang tengahnya. Ya, astaga. Oke. Kasih. Berani goyang. Berani goyang. Lagi, Adi. Enak. Kecil, kecil. Dua, dua. Berani maju saja. Saya tinggal sakit. Berani goyang saja hari ini. Goyang. Ator, Jos. Tinggal dulu. Jang lewat. Mana? Seng ada inilah. Seng ada Kevin, Jos, tapi pake isolasi ban. Isolasi ban hitam. Mana? Oh, dia sampe taping kapa? Seng, taping. Oh, iya, akang manyala tuh, Bos. Bos. Sampai satu sih, bisa buka itu, kan begini. Jang dua, jang dua. Lewat. Leo, Leo, Ami pake nomor berapa? Berapa? Ih, dua itu, eh. Ferdi. Sini tolong tangan par beta manu. Bingung bilang ke Sanchez. Tadi yang babak sama. Babak berapa? Babak. Oh. Borneo babak pertama dengan skor 4-0-0. Weh, foto Brus dolo, eh. Foto Brus dolo, foto Brus. Foto Brus dolo, foto Brus. Foto Brus tuh. Ngalah. Nona, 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 nona. Berdiri, sini, sini, berdiri, berdiri, coba. Ayo, Talens. Orang jangan. Eh, Mamski nonton sekarang nih. Mams. Mams. Goyang. Enak, enak. Woi. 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 Woi, Tete, jang suara, Tete. Jang suara. Tete dolo boleh. Ini nanti Awi masuk nanti. Ini berapa? Maju. Hei. Woi, Talens. Ayo, ayo. Start. Ayo, Pablo. Napas buatan, napas buatan. Nai, Brus. Ini mau balik, pakai apa nih? Eh, Mamsi juga ada, eh. Mamsi juga ada, Mamsi. Badiri, Talens. Ya, pemain satu tergelincir. Ya, 17-nya dia. Itu, mana gua kecil. Upeng. Oh, batur nanti kamu mangamu. Kalau wasit ini bikin pelanggaran. Jadi itu Miller dapat itu. Wasit. Terjadi pergantian pemain untuk Distro Osi, keluar Valen nomor punggung 6, masuk Abi nomor punggung 9. Itu boleh Abi bermain. Itu boleh. Oke, oke, oke. Abi bermain. Aduh, aduh. Mau habis siap, mau habis sekali. Ayo, sapa siksa? Lapan, lapan. Tahan, tahan. Kuasai. Buka situ. Ih, taruh aja. Keluar nomor punggung 10, Rosen, masuk nomor punggung 6, Rivaldi. Baju Prancis sana kayak NYC tuh. Dua, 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 dua. Tengah sana ya? Kanan, kanan. Itu main bola paling bagus. Awas, lapan. Baik, Kalins. Kasih. FC Chris ada berapa klub? Dua. Ada dua? Iya. Ente tatawa, bale. Bawa pulang. Oh, sorry nih, jangan. Ini, ini, ini. Talent. Wah, untuk bubuk tarus tuh. Roti kacang. Tarus ini. Semua abang Joshua. Toto bikin-bikin putar. Tiga, tiga muka, tiga, tiga muka. Ini paling. Oh, salah YouTube, silakan yang masuk YouTube. Jahatnya. Yu, jahatnya. Sapira. Rusak. Cedera. Seng penalti, bodoh. Seng ada penalti, ini main grup. Hitung biji, hitung biji. Ya. Hitung biji to? Iya, setengah kompetisi, ya. Oh, dia tiga kali main? Iya tuh. Satu. Kalau cuma sistem gugur berarti barang klub sadiki saja to? Iya. Mau sadiki dong pas dong bikin sistem. Ya, tengah kompetisi. Iya. Alah, pasti dulu. Papi minum diri. Ya, baik. Ambil apa kartu kuning? Aduh, jahatnya. Bro, bro, bro. TY, TY, TY dong batang lere. Kalo gerak apa, capat. Baik sudah. Iyo, main dua, main dua. Main dua saja. Dua mu. Ini Pak Bewok su dudu dekat Duren. Beda, beda. Dua. Ada, ada, teh. Ini begitu masih. Ada Lesman, betul ada Lesman. Ada. Ya. Wih, muka. Eh, Amel. Ayo, 0-0. Albert, bola anak. Gol yang dibuat oleh MCFC, skor berubah menjadi 1-0. Weh, hau kada iko orang kamu kan? Ya, ini bayi ini. Bisa. Yang bayi, bayi ini. Salah nih. Itu nomor. Dia pakai nomor 8 tuh. Lama e. Dong maeng bola sa. Pas. Alai. Babak kedua pertandingan bersama malam hari ini dimenangkan oleh MCFC dengan skor akhir 1-0.